المرسلين، صلوات الله عليهم أجمعين، كافة الأولياء والشهداء الصالحين أينما كانوا، وحلت أرواحهم من مشارق الأرض لمغاربها، برا وبحرا، خصوصا مؤلف هذا الكتاب الإمام البخاري، ثم إلى روح الجد عبده وزوجته الوالدة حماته العبد الله إخوانه، أمواتنا وأمواتكم وأموات الحاضرين وأموات المسلمين أجمعين، غفر الله لهم، وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. سر الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. باب لا تقبل, bhender ngghi. بسم الله الرحمن الرحيم. رضي الله عنكم وقال رضي الله عن. باب utawi iki ku bab, أي هذا. لا تقبل ora den trima apa صلاة salat بغير طهور kelawan tanpa sesuci. عن أبي هريرة, saking Sayyidina Abi Hurairah رضي الله عنه قال, dawuh sapa Sayyidina Abi Hurairah, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. لا تقبل ora den trima. لا تقبل ora den trima apa صلاة من, salate wong أحدث kang hadas sapa si man. حتى يتوضأ, sehingga wudu sapa si man. قال dawuh sapa رجل, قال ngucap sapa رجل wong lanang من حضرموت, saking tanah Hadramaut. Hadramaut nika dari hadar maut. Saking dari gersanga tanah Hadramaut sampai hadar maut. Orang yang hadir akan mati. Hadramaut, lembah في اليمن. أي بلد باليمن. قال dawuh sapa رجل wong lanang من حضرموت, saking tanah Hadramaut, ما iku apa الحدث utawi hadas يا أبا هريرة, he Abi Hurairah. قال mongko jawab sapa sahabat Abi Hurairah, فساء أو ضراط. فساء utawi hadas yaiku entut cilik. Entut cilik maksudnya sè ta' bersuara. أو ضراط utawa entut gedhe, mercon. Bab ini menjelaskan tentang syarat wajibnya, syarat sahnya salat lima waktu. Syarat sahnya salat yaitu di antaranya adalah suci dari hadas besar ataupun hadas kecil. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "لا تقبل صلاة من أحدث." Tidak diterima salatnya seseorang yang hadas. Hadas, apa itu hadas? ما وجد منه الحدث الأكبر كالجنابة wal haid, wal asghar an-naqid lil wudu. Syarat sahnya salat harus suci dari hadas, baik hadas besar ataupun hadas kecil. Adapun hadas besar adalah kal jinabah, seperti junub, haid bagi perempuan. Adapun hadas kecil, an-naqid lil wudu, yang merusak kepada wudu, disebabkan sesuatu yang keluar dari dua jalan kemaluan, depan dan belakang. Hatta yatawadda'a, sehingga dia berwudu. Qala, seseorang, rajulun, berkata, min Hadramut, dari lembah atau tanah Hadramut, "Mal hadas ya Aba Hurairah?" Apa yang dimaksud dengan hadas ya Aba Hurairah? Qala, maka menjawab sahabat Abu Hurairah, "Fusaun," buang angin kecil. Gitu. Au duratun, atau buang air besar, jendor. Nah, mercon, ya jelas. Dhâddhi selama bâdâ bâu tapè ta' èghâr sè kalowar. Ta' aromasa makalowar fusa atau durat, ya ta' bâtal wudu. Bisa jadi bâuna sè laèn. Dhâddhi, padâ bi' orèng moro becca, dâri apa beccana, sebagaimana bâri' keterangan bab mèmpè nèka. Ya, bab mimpi basah. Baik perempuan atau laki-laki, ketika dia menjumpai, napa nyamana, sesuatu yang lembab, èngghi, tetapi mon menunjukkan kelembapan ghellâ' pon mannè, ghi pastè walaupun abâ'na ta' aromasa makalowar mannè. Nah, nèka hadis menjelaskan tentang syarat essana salat harus suci dari hadas. Kemudian, hadas nèka adalah fusaun duratun. Mangkana, mon asolatta jhâ' ngempet kento', bisa makruh hokomma. Jhâ' ngempet kemmè, jhâ' ngempet kento'. Dhâddhi ocol, pon. Pècè' sampornana solat nèka sèngghâ sampèyan ta' fokus dâ' ka bhârâng sè mabâtal ghellâ', fokus, yakni khusyuk è dâlem solatta. Sè jhu kento', kento', sè jhu padhâng, dhuli padhâng, ya, sè jhu kemmè, dhuli kemmè. Kecuali bâkto mèpèt, arè engko' mon ghâ' kemmè ta' nodot, masalan. Dhâddhi mon ghi' jembhâr, èman wudu jhâ' èman, karo aèng ta' mellè. Daripada sampèyan, napa, asolat tapè ta' khusyuk. Karena sampèyan ngempet buang air besar atau buang air kecil, kentut, kencing, berak, dan sebagainya. Ya. Taib. Au duratun, hadas, yang dimaksud dengan hadas yaitu fusaun, kentut yang kecil, yang tak bersuara. Al-hadas yutlaqu 'alal kharij. Ada yang mengatakan yang dimaksud dengan hadas yaitu sesuatu yang keluar dari dua jalan kemaluan daripada manusia. Ai kullu ma yakhruju minas sabilain, keluar darah atau keluar air, keluar sesuatu yang keluar dari dua jalan, depan belakang, nèka èkoca' napa? Hadas. Dhâddhi ta' harus keluar kento', keluar aèng, keluar dârâ. Ya. Èngghi termasuk an-naqid lil wudu, sè ngrosak dâ' ka wudu. Engko' ta' nyeddhing dâ' tang kamalowan, tapè keluar aèng. Ya bâtal wudu'na berarti. Terros neggu' dâ' rèng binè', jhughân mabâtal dâ' ka wudu. Binèna dhibi', kecuali mahramah, ibu, tarètan, bibi', embah binè', terros. Nèka nyamana sè mahram, sè haram untuk èkabin. Ndak popo wudu'e nè' ono' satire, wudu'e sè nggak popo. Sampèyan bâdâ rèng binè', ètegghu' bi' sampèyan, ta' pa-apa. Iyâ, wudu' ta' pa-apa, yang cel-meccel iyâ dhusa. Bâdâ rèng binè' bi' sampèyan andi' wudu', ta' pa-apa, ca'na. Iyâ, ta' pa-apa wudu'en. Jhâ' ambu, dhâggi' ta' pa-apa lè pecel kabbhi. Polana bâdâ satira, ta' pa-apa. Dhâddhi wudu' nèka ta' ponapa, wudu'en ta' bhâtal. Taib, nèka apa dalam Al-Qur'an Allah Subhanahu wa Ta'ala mewajibkan tentang wudu' nèka? يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق، إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين، وإن كنتم جنبا فاطهروا، وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم منه، ما يريد الله ليجعل عليكم من حرج، ولكن يريد ليطهركم وليتم نعمته عليكم لعلكم تشكرون. Nèka ayat sè nerrangaghi napa wajibbhâ wudu. Ya ayyuhalladzina amanu, hai orang-orang yang beriman. Idza qumtum ila sholati, jika kamu hendak melakukan sholat, apabila kamu hendak mengerjakan sholat, faghsilu wujuhakum. Nah, maka basuhlah mukamu dan tanganmu sampai dengan siku. Siku. Dan wa aidiyakum ilal marafiq wamsahu biru'usikum wa arjulakum ilal ka'bain. Nah, bânnya' orèng sè ta' ngarassa'aghi mèco soko nèka. Tumit-tumit. Mon sampèyan sakè', wa in kuntum mardha aw ala safarin aw jaa ahadun minkum minal ghaiti aw lamastumun nisa, falam tajidu ma'an fatayammamu. Mon tadâ' aèng untuk sè èghâbây wudu, ya tayammum. Ya. Maksud nèka adalah bukan Allah mempersulit kita. Allah Subhanahu wa Ta'ala mengharapkan kepada kita agar kita selalu bersuci dan menyukuri atas segala nikmat yang telah diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Adapun keutamaan wudu, ghân awudu tok walaupun ta' solat, nèka pon ollè ghânjhârân sampèyan. Innal wudu'a ibadatun wa illam tusalli bih. Sesungguhnya wudu adalah sebuah ibadah, meskipun bukan dalam rangka untuk melakukan sholat. Awudu, ngajhi awudu. Ya, alakowa awudu. Ala kulli hal, daimul wudu. Selalu ajâgâ napa? Wudu. Nèka ibadah nèka. Innal wudu'a ibadatun wa illam tusalli bih. Wudu nèka adalah sebuah ibadah. Ghân awudu entok sampèyan ollè ghânjhârân. Wa illam tusalli bih, sekalipun, fa illam yusalli bih, walaupun kaulâ bân panjhennengngan dengan wudu tidak dalam rangka melakukan napa, salat. Dalam hadis lain, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man tawadda'a ala tuhrin kataballahu lahu bihi asyra hasanat." Siapa orang yang berwudu dalam keadaan masih suci, awudu polè, nyar-nganyarèn wudu, tajdidul wudu, Allah akan menulis baginya 10 kebaikan. Ta' bâtal wudu, ghi' andi' wudu dalam keadaan suci, tapè tetep awudu. Nah, maka orèng sè awudu dalam keadaan tuhur, dalam keadaan suci, kataballahu lahu bi asyra hasanat, maka baginya dicatat 10 kebaikan. Ghâmpang sara. Dan perlu diketahui keutamaan wudu nèka sehingga orèng-orèng di luar Islam nèka heran kepada bangsa Arab nèka. Padahal negara Arab nèka negara sè sanget panas, tropis. Panas, kadhung panas, kadhung cellep. Tapè anè, jarang umat Islam nèka kennèng kanker kulit. Padahal hidup neng padang pasir, odi' neng sanget panas sè kolè' nèka ghâmpang napa kennèng penyakit kanker kulit. Apa rahasiana? Èselidiki bi' orèng di luar Islam. Ternyata umat Islam rè jarang, padahal odi' neng tempat sè panas ghellâ', tapè jarang sè kennèng napa? Kanker kulit, karena mereka ahli wudu. Sehingga bersih malolo. Ya, mulai lambâ' lanan cuci tangan, cuci kaki. Wudu nèka pon komplit, mèco mowa, mèco tangan. Ya kan bâdâ corona, cuci tangan kabbhi. Cuci tangan, basuh muka, jaga jarak. Ya, mulai bilân Islam la cè' ma'-semma' dâ' rèng binè' mon bânnè mahram. Bâr bâdâ corona, jaga jarak. Cuci tangan. Mulai lambâ' pajhât soro awudu nèka. Karena wudu nèka termasuk ibadah. Keutamaan wudu sè laèn riwayat dari sahabat, dari Abu Dawud, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Innal ghadaba minasy syaitan, wa innasy syaitana khuliqa min nar, wa innama tudfa'u bil ma', wa innama tudfa'un nar bil ma', wa idza ghadiba ahadukum falyatawadda." Sesungguhnya marah itu daripada setan dan setan diciptakan dari api. Dan api pasti akan kalah dengan air. Fa idza ghadiba, ketika kamu marah, marah-marah, dalam keadaan marah, bagaimana caranya? Falyatawadda, untuk menurunkan tensi kemarahan kita, falyatawadda, berwudu. Karena orèng ngamok, ghadab nèka dari setan. Mèra kabbhi, matana mèra, mowana mèra, mèra kabbhi nga' setan. Èsyuting, èrekam. Teppa'na ngamok. "Oh, setan, oh." Pas ghâbây story, "Ta' pegghel, ra, jhâ' ghâbây anu, todus engko'." La todus saongghuna. Kèng karena pon èkowasaè bân setan sehingga bân ta' sadar. Maka mon sampèyan ngamok dâ' sèra bhâi, ngamok dâ' binèna, ngamok terlalu sampèyan ponan, sehingga ta' terkontrol, ta' terkendali sampèyan ngamok. Ngamok sè pantes, wajar orèng nèka ngamok. Nabi pun ngamok, tapè ngamok ka bânnè pribadi. "Idza dhuyyi'a haqqullah ghadiba, wa lam yakum ahadun min ghadabih." Kanjeng Nabi nèka mon ngamok, urusan kalabân syariat. Ketika syariat disia-siakan, agama dihinakan, maka Nabi akan murka. Jika Nabi murka, "Wa lam yakum ahadun min ghadabi," tidak satu pun orang berani berdiri di hadapan Nabi. Mon Kanjeng Nabi nèka bendhu. Nah, mon ngamok sampèyan toju'. Apa nyaman berwudu? Berwudu. Otabâ sampèyan nyamok, malè ta' ngamok kèya. Sè binè' ngamok. Bar. Wudu. Malè sampèyan ta' ngamok. Mon sampèyan ta' wudu, tako' terpancing emosi, akhirnya ngamok, ngamok, nokol, nampèlèng, nyotos. Apèsa'an dâggi' akhèrra. Entar ka rumah sakit, sè rugi ghi sampèyan, sè majâr ghi sampèyan. Wudu bhâi. Èdingngaghi. Iyâ, èdingngaghi ghi ngala' bulu. Jhân rèng kona ngala' bulu. Ah, mè' ngoro bulu, bulu ngghi. Bulu napa bulu? Hah? Bulu. Coba adâ'. Ngamè' bulu jâ adâ', ngamè' wudu. Madhurâ nèka sè bâdâ ngala' bulu. Dhâddhi mon bulu, bulu, mon bulu, wudu. Tao nèng dâri apa ma' ngala' bulu nè? Dhâddhi mon ngamok èsoro napa? Awudu. Wa innama tudfa'un naru bil ma'. Karena api akan bisa padam dengan air. Pemadam kebakaran, ya, bi' aèng. "Fa idza ghadiba ahadukum falyatawadda." Jika di antara kalian marah, "falyatawadda," maka hendaklah kamu berwudu. Terros wuduna apa? Ya, wudu sempurna. Wudu biyasa. Polana sampèyan ngamok, pas wudun pola amowan ètto, enten. Ghi wudu biyasa. Wudu sebagaimana wudun sholat. Maco mowa, maco tangan, maco cèthak, kopèng, soko, niyat. Ya. Enga' wudun rèng biyasa. Enga' wudun orèng biyasa. Dhâddhi, enten ta' bhidhâ wudun orèng ngamok, wudun orèng asolat, sami, wudun jhughân sami. Satu pagi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memanggil sahabat Bilal bin Rabah. "Ya Bilal, bima sabaqtani ilal jannah?" Wahai Bilal, di pagi hari Sayyidina Bilal dipanggil oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di satu hari. "Wahai Bilal, bima sabaqtani ilal jannah, inni dakhaltul barihah al jannah." Wahai Bilal, semalam aku ke surga. Kanjeng Nabi nèka. Malem engko' ka sowarghâ. Terros kakè nyalèp engko', wahai Bilal. "Bima sabaqtani?" Sungguh, wahai Bilal, aku semalam telah memasuki surga dan aku mendengar daripada kedua sendalmu. Wahai Bilal, dengan amal apa kamu mendahului aku, wahai Bilal? Saya mendengar suara sendal kamu di dalam surga, wahai Bilal. Faqala Bilal, maka Sayyidina Bilal mengatakan, "Ya Rasulullah, ma adzantu qat illa shallaitu rak'atain, wa ma asabani hadatsun qat illa tawaddhu indahu." Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Bihadza." Ya Rasulullah, kami tidak mempunyai amal apa-apa kecuali aku tidaklah adzan kecuali setelahnya, kecuali, Bilal menjawab, "Tidaklah aku melakukan sesuatu dosa." Bilal mengatakan, "Ya, inni ma adzantu qat illa shallaitu rak'atain." Ma adzantu napa ma adznabtu nèka? "Wa ma asabani hadatsun illa tawadda'tu indahu." Nèka sè dhâddhi napa? Sè dhâddhi pembahasan. Dan tidaklah aku hadas, tidak mempunyai wudu, berhadas, kecuali aku pasti berwudu. Dhâddhi sahabat Bilal nèka karo nèka tok. Bilâ manabi ta' sè, insyaallah nèka adznabtu qat illa shallaitu rak'atain. Tidaklah aku melakukan satu kesalahan kecuali aku sholat dua rakaat. Tidaklah aku batal wudu kecuali aku melakukan wudu. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Bihadza." Ya, karena rèya Bilal. Karena sahabat Bilal selalu berwudu, maka orèng ghi' neng dhunnya, tapè sandal la èkèdhing è sowarghâ dening Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hah? Perbuatan amalan yang sangat sepele saongghuna. Coma nèka. Ya. Karena orèng nèka ta' melakukan wudu kecuali yang sè beriman. Orèng-orèng sè ta' beriman ta' bhâkal ngalakonè wudu. "Wa'lamu anna khaira a'malikum as-shalah." Ketahuilah, sesungguhnya amal yang paling terbaik dari kalian semua adalah salat. "Wa la yuhafidhu 'alal wudu' illa mu'min." Dan tidaklah akan menjaga wudu kecuali orang yang beriman. Dhâddhi wudu nèka sekalipun napa nyamana amalan yang sangat remeh, gampang, tidak sulit, akan tetapi menunjukkan keimanan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, nèka ndak masuk akal. Ibadah nèka bân èso' maso'an akal. Harus kita terima dengan lapang dada. Dan itu satu perintah dari Al-Qur'an. Al-Qur'an nyebbhuttaghi ghellâ', "Ya ayyuhalladzina amanu idza qumtum ilas sholati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ilal marafiq wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ilal ka'bain. Nèka parèntana Al-Qur'an. Mon sampèyan hadas, mon sampèyan asolata, maka wudu. Ta' maso' akal. Terros dâ' remma terro maso' akal? Lha, sè akento kan buri', bâjâna kan buri' sè èbeccoè. Sè èkèlaè. Ma' dhâddhi mowa. Jhâ' rèng mowa ta' noro' akento. Tanang iyâ ta' bhâtal, soko iyâ ta' bhâtal, cèthak ta' bhâtal, soko ta' bhâtal. Padahal sè mabhâtal buri'. Sè akento. Ah, nèka menunjukkan apa? Wudu nèka burun ka iman. Pembersihan secara zahir, jhughân pembersihan secara batin. Kemudian sampèyan terro maso' akal, ta' osa wudu, cokop akèla, soccè. Ya, bânnè sampèyan nyèddhing ka rèng binè', awudu polè. Sampèyan kalowar, sampèyan bhâtal wudun, awudu polè. Kalowar kento', kalowar kemmè, awudu polè. Baik. Dhâddhi bânnè so'-maso'an akal nèka. Bânnya' ibadah sè ta' maso' akal nèka. Bânnè ètarèma kalabân akal pèkkèran, bânnè harus bisa ènalar bi' akal pèkkèran, ètarèma kalabân hati, iman. Ya mara kakè mon terro maso' akal, cèthagghâ sakè' kè entar ka dokter, suntik cèthagghâ ngè. Ta' maso' akal. Jhâ' rèng sè sakè' cèthak sè suntik bengkong buri'. Suntik. Sakè' mata sè suntik buri'. Mon terro maso' akal, suntik matana kakè. Baru maso' akal. Bânnè so'-maso'an akal, harus ètarèma kalabân iman. Rèng mangkèn kan harus realita, harus kenyataan. Dhâddhi agama nèka èokor kalabân pèkkèran. Ghi' dhâddhi liberal nèka ponan. Hanya mengandalkan otak, kepintaran. Dhâddhi mon ta' maso' akal, ya wis. Èdina. Harus maso' akal. Iyâ la, ghellâ'. Mon bâdâ rèng ngoca' nga' nèka, suntik matana mon sakè' mata. Sakè' kopèng dhiyâ. Suntik kopèng jhâ' pasanta' bi' matana suntik sakalè. Jhâ' burin. Bâ mè' suntik dinna' dong sè rèng sakè' matana mon terro maso' akal. Iyâ suntik matana. Bânnè bengkongnga. La sapanèka jhughân orèng awudu. Sè kalowar kento' burin, tapè sè èbâco mowana. Baik. Bahkan disunnahkan apa? Disunnahkan bagi seseorang, bagi manusia selalu mudawamah lil wudu atau daimul wudu. Terus-menerus andi' wudu. Dalam sèttong riwayat, dalam hadis qudsi, Allah Subhanahu wa Ta'ala memanggil Nabi Musa alaihi salam, "Ya Musa, idza asabatka musibatun wa anta ala ghairi wudu, fala talumanna illa nafsak." Wahai Musa, jika terjadi sesuatu musibah yang menimpa kepadamu, sedangkan kamu dalam keadaan tidak berwudu, fala talumanna illa nafsah, maka kamu jangan, napa nyamana, jangan mencela. Fala talumanna, jangan kamu mencela. Illa nafsak, kecuali kamu mencela dirimu sendiri karena kamu telah tidak berwudu, karena kamu tidak mempunyai wudu. Saking penting wudu, Nabi Musa èdhâbuwi, "Idza asabatka musibatun wa anta ala ghairi wudu, fala talumanna illa nafsak." Wahai Musa, jika terjadi sesuatu musibah yang menimpa kepadamu, sedangkan kamu dalam keadaan tidak berwudu, maka kamu jangan mencela siapa pun kecuali cela dirimu sendiri. Fala talumanna illa nafsak. Dhâddhi orèng sè andi' wudu, insyaallah èjâgâ dening Ghustè Allah dâri musibah. Sunnah sebelum tèdung andi' wudu. Mon bisa, cèthak sabâ' è dâjâ, sunnah. Adhep dâ' kiblat, nyamana tayamun. Hah? Kemudian membaca surat Al-Ikhlas tiga kali, Mu'awwidzatain, Al-Falaq, dan An-Nas tiga kali. Orang yang tidur mempunyai wudu, kemudian disunahkan kepala di utara menghadap ke kiblat, tayamun, berarti sisi kanan di bawah, sisi kiri di atas, membaca Al-Ikhlas, Qul huwallahu ahad, membaca Mu'awwidzatain, Qul a'udzu birabbil falaq dan Qul a'udzu birabbin nas tiga kali, tiga kali, maka dicatat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala semalam dia berzikir hingga dia terbangun dari tidur. Andi' wudu, doa sebelum tidur, maca Al-Ikhlas tello kalè, Al-Falaq, An-Nas, Mu'awwidzatain tello kalè, tello kalè, sampèyan tèdung ngerrok, ha? Ècatet dzikir dhinèng Ghustè Allah, ghi' korang ghâmpang dâ' remma. Ta' bhâkal terjadi musibah, èjamin. Sampèyan tèdung bâdâ musik pengantar tidur. Musik pengantar tidur, jaipong, reggae, pop, dangdut, koplo. Akhir bânnè amèmpè Wali Songo, bânnè amèmpè ulama, amèmpè Ab-Sa'ab. Nah, padâ Ab-Sa'ab jiyâ padâ ko'-nako', padâ jhârângkong jiyâ. Mangkana kaulâ bân panjhennengngan nèka disunnahkan mudawamah lil wudu, daimul wudu, terus-menerus menjaga napa? Wudu. Kalabân cara nga' nèka, insyaallah kaulâ panjhennengngan salamet. Bahkan, wudu nèka bisa memperlancar ka rejekkè. Wudu nèka bisa melancar dâ' ka rejekkè. Bâdâ sè ajâwâb, ma' jisa. Mator moghâ dhâddhi èlmo sè manfaat. Ta' nèng terrosaghi. Tako' kaulâ sè dhâddhi ma' jisa kèya. Bârâs kakè, Ma'. Bârâs, ma' jisa. Eh? Kita abinè? Kalabhi ajâm, iyut. Arè kalabhi ajâm kabbhi rèya. Ya, ma' jisa ya. Muru ka kèya ma' jisa ya. Iyâ la, Ma'. Tako' ko' dhâddhi nga' kakè. Mator moghâ dhâddhi èlmo sè manfaat. Pon, nah, ya, bâdâ sponsor ma' jisa. Nah, tao ma' jisa rèya sè ngajhi ghilâ kèya. Mator moghâ dhâddhi èlmo sè manfaat. Jâgâ wudu'en, ghi. Jâgâ wudu'en, ana'-ana' belajaran wudu sè samporna, karna wudu nèka pengaruh dâ' ka iman, bân solat nèka samporna ta' sampornana tergantung daripada wudu sè terakhir. Mon awudu jhâ' abhângkang. Ya, mon awudu jhâ' abhângkang karna sampèyan pon nyebbhut asmana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu a'lam.